los que están viendo el humo. mejor retirada. ¿Por qué retirada? No sé. A ver, vamos a hacer una pausa en lo que ya se calma un poquito las olas. En 3, 2, 1, sí. Vale, esto es un ratito. Estamos aquí con mi abuelo. Hola. Di hola. Hola. Sí. Vale. Bien. Vale, aquí estamos. El parque de... No sé. A ver, aquí está mi prima, que es la hermana de Marco. Vamos. Ok. Este tigre tiene muy mal pinta. Ay, sí, tienes razón. Vale, está ponchado de la llanta y quería subirme. Pero bueno. Cosas de la vida. Según esta cosa iba a ser cortita. Y ya, bueno, voy a hacer una pausa de lo que llegamos a decir. Vale, aquí estamos. Ay, que me caigo. Vale. No me lo pongas a mí. Vamos ya. Fuera. Bueno, hasta aquí será el video de hoy. Muchísimas gracias por ver el video. Voy a volver a y voy a volver a hasta luego.